khoroksa election poito khairagya, abo wngkha VC election poito khairagya hai se. Kaje borok baksa baksa borok sao, tini baksa baksa chini borok chini bubagra saka, 2028 o Tiprasa mukhyamantri hwnmani tabuk jotono borok kiri laijak hai se. 2028 o chwng Tiprasa mukhyamantri nang, neta nang, neta nang, nango hai se. Ang tini sanai, e rajyoni mukhyamantri no media ni bisingtwi, Doctor Manik Saha ji, आप अपनी कुर्सी की पेटी बांध लीजिए, da David sama hai hai se. Right, da David? आप अपना कुर्सी की पेटी बांध लीजिए, धीरे धीरे ये तिपरासा आपका जो कुर्सी को हम लोग तोड़वाएगा, तोड़वाएगा आने वाले 2028 में hai se. O Bisramganj ni simi, Sipaijala ni simi, sara Tripura je district tongnairok, Tiprasa rok mind makeup khaijak, bwskangni 26 o, e BJP hai jumla no dui tinta bara seat yawi ADC o nischinto Tiprasa ni sorkar phai tongo, Bubagra ni sorkar taisa phai tongo hai se. Abo no doubt, abo guarantee tai warranty ke saath hai se. Abo kuno wan nangya. Ang tini sanai, chini thangnai 2023 ni Bidhan Sabha Santi Bazar o taka niye, taka niya nin, pore din andro sore vote diye din. Hai diba? Am haino khailai hai se. Rang nakhai, rang nadi, taini dino thangnai Tipra Motha no vote di hai se. O rang nini ya. O rang Tiprasa ni rang thokok thokok hai, thokok thokok hai, Tiprasa no o rang bai phemlogwi tongo hai se. Tini chwng oro sana thang hwnkhe, chini thangnai, chini Bodoland Territorial Council ni je election hai, Hagrama Mohilary ni bisingtwi, aro bo BJP koti koti rang swbaikha, hai phano narwk maliya Bodoland ni je Bodo dophano, borok sika bongni ha kwmai tongmani, aboni bagwi borok rang nawi BJP no maitro soita seat o, soita seat. Chwng bo bwskango o borok rokno Bubagrani thansa ni bisingtwi chwng khe borokno charta seat rinai hai se, not more than six, soita phano seat ya, abo thansa ni bagwi. Aboni bagwi ang tini koinani muchungo, tomungno bwskang ADC election o, tini o phainai thansa ni bisingtwi, bwskangni ADC election o BJP no sorkar gothon khairikha hwnkhe, chabi bojaknai chabi, Krishna Nagar ni advisor Chomini Gana hoite chabi control khainai Tiprasa rokno hai se. CPM phaikha hwnkhe melar maro chabi wngnai, iko CPM ni party office. A melar mani chabi taisa rwnai hai se. Tipra Motha sorkar phaikha hwnkhe nini ani chini jotoni yago, Bubagrani yago sorkar phainai, abo norok uansukdi hai se. Sabni yago o chabi tonnai, na BJP nar tonnai, na ki CPM nar tonnai, na Bubagrani thani tonnai hai se. Chwng jotono sibo jotisto, jotono Tripura haste o Tiprasa thwng thwngwi bokhorok tok togwi rajniti khaimani hai se. 25-35 bosor CPIM Inqilab Zindabad hinwi flag tirimang tirimang Tiprasani future kwmai thangkha hai se. Jephru chini Bubagra phaimani yagulo chwng tini nukha. Tiprasarok, Bubagra Tiprasarokno o hani manthai bai khe sanai abo bo chwngno phwrwngkha hai se. Aboni bagwi ang sanani muchungo chini khajani takhuk tai bukhuk song, tini o Bisramganj Chorilamni amchaio tini norokno jobai salute maro hai se. Norokni thansani bisingtwi chwng oroni Upo Mukhyamantri Jishnu Debbarmano harimani norokni bisingtwi hai se. Norokni phanni bisingtwi om hai BJP jumlano chwng hari rikha hai se. Abo norokni phan, abo norok salo tei kebo manya hai se. Kaje obono chwng phunugo o hani Tiprasarok tabuk aswk bukkaya hai se. Aswk thokokjak liya, thokokjak kha. Tabuk tei kaisa kok, taklai 2025 ni, semano bo chini bisi brum brum chini tring tring. Kaida 21 tarik December ke tring ble. Taklai 2025 ni tring o hwnkhe BJP ni kotor kotor montri neta rok MDC rok tring o thangnai tring o. Tangwi saidaman bwskango vote mana bagwi vote. Aswk se borok hamjakha o tring no borok tabuk sa poito holiday declare khaimani ya. O tring ka chini Tiprasani laibuma, chini itihas. Aphuru taklai hwnkhe Tiprasano hamjakmani phunukna bagwi mukhyamantri hoite nini kwbangma minister rok tring o mombati songna phaima norok nukgana hai se. Abono uansuk tei kwlaio. Bubagra poti bosoro tring o nwng bai ang bai chwng bai tongo. Hoite oro sokpai mani ya bagwi kisa kisa bai thangwi tongo. Tobo Bubagra poti bosor tring o thango. Haiphano BJP leader rok taklai hwnkhe tring o thangwi chwng bo Tiprasa logi tongo hinwi sanai. Aswk se Tiprasano hamjago hwnkhe, ei BJP sorkar Tring no holiday rwdi hai se, Tiprasano Roman script rwdi hai se, borok tongwi poito rwi manya hai se. Kaje chwng sijak, ei sorkar borok jeta fake jumla joining khaimani Tiprasano fake khainai hai se. Kaje abo norok tei kuno uansuknani kwrwi, tei kuno tak uansukdi, chwng bwskango sabono chongwi chini dopha kuchuk kanai, abo tabuk ja jaga Tiprasa jotisto saimankha hai se. Tini o joining omo simi thaklai glak. Jaga jaga tini kwbangma Sipahiajala district ni kwbangma jaga joining nai hai se. O joining borok hai jumlaya hai se. 100 poribar ni jaga o 4000 voter joining rwkha sanani. Amo pure joining Bubagrani thansa ni bo, o thansa mari o kebo haino fake joining ya. BJP, CPIM, Tiprasano thwng thwngwi rajniti khaimani abo tabuk Tiprasa jotisto sibo, Tiprasa tini bo, khwnang bo, thinango bo, Greater Tipraland bo haino tini yakhe khwna salsa ya salsa Bubagrani bisingtwi Tiprasarok tubunai no tubunai, no doubt hai se. Abo chwng jotono Greater Tipraland tubui Tiprasano yok samar nai ni norokno kok samani jotono hambai. Bubagra ayuk lokthwng, Tipra Motha, YTF, TWF ayuk lokthwng, TISF ayuk lokthwng, Tiprasa ayuk lokthwng, Tiprasa datino.